Эфирде Дагыстан радиосы. Аьли ногай тилиндеги соьйлесуьвлерди баслаймыз. Оны уйгынлавшы эм юритуьвши журналист Анварбек Култаев. Сонъгы хабарларды беремиз. Россия Федерациясынынъ президентининъ дережесинде Путиннинъ этетаган аьрекетин россияншылардынъ 86 проценти хош коьредилер демеге болаякпыз. Сосы коьрсетуьв быйылдынъ апрель айыннан алып туьрленмей калады демеге керек экен. Май айынынъ излевининъ тамамы бойынша Левада орталыгында билдируьв этилинип алынган болып шыгады. Болса да, ясырмага неден керек, президенттинъ аьрекети мен разы тувыллар да бар. Олардынъ саны аьлиги заманда россияншылардынъ 13 проценти боладылар. Не деп айтсак та, асылында россияншылар оьзлерининъ президентининъ этетаган аьрекетин хошлайдылар, эм ол да коьп зат акында айтады, эм бизим ойымызга коьре солай болмага да керек. Россия ериннен болып Донецк эм Луганск калаларына гуманитарлык коьмеклери еткериледилер. Донецк эм Луганск калаларынынъ складларына еткерилген гуманитарлык коьмеклери аьлиги заманда яшавшыларга да пайдаланып турадылар демеге болаякпыз. Тек туьнегуьн Донецкке 1000 тонна гуманитарлык коьмеги еткерилген болган. Оьткен йылдынъ август айыннан алып МЧС колониясынынъ бу 28-нши эсабы экен. Сосындай гуманитарлык коьмеги аьли де онда еткерилип тураяк. Москва каласынынъ алды куьнбатар бетинде уьйкен компаниядынъ директоры оьлтирилген болып шыгады. Каладынъ Бутлерова орамында белгили болмаган бир аьдем 40 ясындагы, оьзи «Комплексстрой» группасынынъ компаниясынынъ директорына карап атув эткен. Ол болса Toyota автомашиннан шыгып келетаган болыпты. Оьлтируьвшиден кашып, эплевши уьйлердинъ бирисине барып тыгылады. Эм киллер онынъ артыннан барады, эм бир неше кере атув да этеди, эм тамамында директор оьлтирилген болып шыгады. Аьли токтастырув куллыгы юрип туры. Махачкала каласында Азербайджан куьни баьри ягыннан да онъайлы болып оьткен демеге боламыз. Азербайджан Республикасынынъ куьнин белгилев каладынъ Дослык уьйининъ алдындагы майданда куьндизги 3 саьатте оьткерилген демеге керек. Сосы куьнди оьткеруьвдинъ мырады миллетлер ара байланыс эм татымлык болувды беркитуьв эм оьстируьв, халклардынъ дослыгын эм бирлигин беркитуьв демеге керекпиз. Булай айтканда, Азербайджан эм Дагыстан республикалары ара коьплеген йыллардан бери байланыслар бар, эм аьр куьн сайын оьсип эм беркип келеди дер эдик. Каспийск каласында пограничник куьни белгиленген. Каспийск каласындагы Дагыстаннынъ погрануправлениесининъ туьзилгенли 97 йыллыгынынъ сыйына митинг те болып оьткен эм юзлеген пограничниклер йыйылганлар. Оьзгеристинъ шатлыклы кесеги япсарды яклавшылардынъ оьлгенлерининъ сыйына 1 такыйка уьндемей турув ман басланган экен. Дагыстан Республикасынынъ басы Рамазан Абдулатипов пограничниклерди оьзлерининъ профессионаллык байрамы ман йылы кепте кутлаган эм ийги йоравын этип алган. Онынъ айтувы бойынша, пограничниклер баьтир йолын оьткенлер эм бизим аталыктынъ тарихининъ аз болмаган ярык бетлерин косканлар. Ведомстводынъ баспа службасы билдиретаган кепте, Нальчик каласында республикалар бойынша ФАР управлениесининъ етекшиси Курбан Кубасаев тоьгерек сыпырада ортакшылык эткен эм онда шыгып та соьйлеген. Онынъ ашыкландырувы бойынша, бизим Дагыстан Республикасы еринде авыл хозяйство болдырувшыларына субсидия беруьв аьли де ашык болып коьринбейди. Эм зат ойландырмай болмайды деп ашыкландырувын да этип алган. Эндигиси ава аьллери калай болаяк экен, аьли сонынъ акында да айтып озбага суьер эдик. Куьндизги шак ава аьллерининъ йылылыгы 25 градуска дейим етип бараяк. Туьн ортасында болса 20 градуска дейим етпеге амаллы болады. Асылында куьн аз булытлы эм ашык болып тураяк. Дымкыллык болса 53 проценттен алып 67 процентке дейим етип барады. Ел эсуьв акында да айтып озайык. Ел буьгуьн сырт куьнбатардан эм куьнбатардан эсип турмага амаллы. Эм онынъ куьшлилиги секундада 3 метр бирден алып 5 метрге дейим етпеге амаллы болады. Тенъизде болса сувдынъ йылылыгы 25 градуска етип барады. Куьн коьзининъ тувувы буьгуьн 4 саьат 15 дакыйкада болган, эм онъувы болса 19 саьат 19 дакыйкада болмага каралады. Биз сонъгы хабарларды бердик.